Lairam chung ramleng in na chimphawt rak zoh tawntu nulepa hawikom dawt vialte hna nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Tuzaan hi US lei cun zun ni kua zaan a si i tutan ah hin US lei thawngpang thil sining kong he pehtlai in a bik in Elon Musk le Trump an buainak kongkau le Harvard University le tulio i nizan hrawnghrang i a van buai ngaimi LA LA lei i ICE cawlcanghnak teti bantuk kha tutan cu a bik in biaruahnak hi kan hawi kan u simi Mang Khup Ling he kan van ngei lai i tu bantuk in caan ṭha kan petu Pathian cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Cun rian tampi lakah hika biaruahnak caan van kan petu kan hawi simi Mang Khup Ling cung zongah kan lung a lawm ngaingai ti kha van chim ta ka duhmi si. I A bik in kan van i ruah dingmi cu ka chim cang bantuk khan hika ah Elon Musk Harvard University le Trump karlak buaibainak kongkau kha a si lai i mah chung kan luh hlan ah hin vai ah atu lio i thawngpang a hong leng pahmi pakhat Indiana lei ah inn man a ṭum ngaingai. State dang ah cun inn man a ṭum lo amah ning a si ko nain Indiana lei ah hin inn man a ṭum ngaingai. Hiti ti bantuk tin haka thawngpang um pah i cu kong he pehtlai cun Laimi tampi kan umnak Indiana state thil sining inn man kongkau te hna kha hmasa bik ah khan van kan chim ruah tuah law dangdang kha kan van kal ṭhan lai. Okay. Siseh, tuzan zong an ka Chin Post na tong chan hna i kan pumpak in lawmhnak tampi ka ngei. Cun na kan ngaitu mipi nan zapi zongah lawmhnak tampi ka ngei. Kan aw hna fian lo ahcun nan aw fiang lo ti bantuk zong kha vun kan chim te u law. I na biahalnak ah ka vun lut ahcun inn man hi voi khi a hlan a luan cia kum khat kum hnih hrawng maw an rak zuar tawnmi bantuk in cun cun zuar kho ti lo Indiana ah hin. Kan zong khan nai in kan zuar ve. Voi thum voi li bak kan ṭum. Voi thum voi li kan ṭum hnu lawngah a cawtu kha kan hmuh khawh. I nai zongah kan chungkhat te kha inn an cawk rih. An man an turning tein an caw hna lo. Khi a ṭum len an cawk ṭhan hna. Ti bantuk khin si. Ṭum ngai Indiana hi Indiana ṭhial duhmi cu tu hi caan ṭha bak te si. Indiana hi inn man a foi lingcing te mu. Inn man hi ṭum ngai. Mah kha si law. A ruang pakhat aa telmi cu tahchunhnak ah a hlan ah khan cun Indiana cu mipi nih aho paoh nih an rak panh cu mu warehouse zong tamnak si cun le company zong tamnak a si. Cun interest rate zong kha rak ṭum tuk i tikah mi tampi nih khin Indiana khan rak fuh ruangah khan tai khan inn man kha rak kainak kha si. Atu cu interest rate zong kha vun kai ṭhan ve cang. Cun Indiana zong khan a rak i ṭhialmi khan tlawm deuh cang. Mah ruangah khan hi Hitin i man tumnak ka si pah. Keimah pumpak ka ruahnak ka si. Cun le mi tampi kha tahchunhnak ah rian rian zong kha engtin a hlan bantukin rian kha a rak tam rih lo te tu cu rian kha slow deuh rih i mah ruangah cun mi nih khan rian kha khi inn kha a ran khawh chung in zur kha an duh mah ca cun inn man kha a cawtu nih an den han tein khan hei pek thluahmah ko hna. I inn a laka in inn man tampi pek zong cu a si lom lo cu maw kan man kha thlanga thlaruk pi bak kan rak zur kho lo ruangah kan rak pek i kan rak sung ngai te. Indiana lei thial ai tim mi hna nih cun tu inn cawk Indiana lei cu inn cawk caan bak si tinak si te. An in bak lai ti lo si cu. Si inn le lo ko inn men lo men le atu ai interest hei ti bantuk te hna he kanmah Laimi caah hin cun a biapi ngaimi si le hi bantuk thawngpang tete hi cu mipi sin zong ah hin kan theih kan hngalh tawk um si ah khan cun van kan hrawmh leng kho law kan lawm ko hnga si. Dang deuh van kal u si law cuti si ahcun tu hi Trump cu kan hei theih bantukin a rianṭuannak a si khawh chungin US a ṭhanchonak le himnak caah cun a van i zuam chin lengmang i atu tiang ah hin teh atu i kan van ti lengmang mi inflation le interest te hna hi zeithlah a lawh a kai lei ma si maw stock market hei ti bantuk te hna a kai lei maw si maw a ṭum lei maw si maw asiloah amah ning maw si ko hei ti bantuk te hna kha mah lei kongkau he pehtlai khan update pek na van kan duhmi te hna um hnga maw? Okay. Inflation hi thlakhat voikhat khi te atu US Labor Department nih khin number te khi an thlah tawn i April May thla chung kha US a luancia ku thla sarih a luancia thla sarih chungah hin May thla chung kha ṭum bik caan kha si inflation maw thil man a kaimi kha. I biatak tein a kai lai ti an rak ruah na tein khan a ṭum lei tu kha si. Hopan khuaruahhar ve a ruang cu tampi um ko lai ta tein te President Trump nih tariff a chiah ruangah khan thil man tampi kai te lai tiah hopan rak ruahmi kha si. Nan thil man kai lei kha si loin ṭum lei tu kha si. Atu lo se hi cu interest inflation hi biatak tein a ṭum lio kha si. Mi pakhat a um ṭhanmi cu zeirung ah dah kai lo tiah hopoh an khuaruahharmi pakhat ummi ah i atu Tuluk tu bantuk ramdang nih thil an cawkmi vialte khi ti atu hi company nih hin a sungh in khin thil an cawk lio a si tiah mi tampi nih an chim i mah zong cu si kho menmi khi si. I tariff kan timi cu US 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 nih a man kha pek ding khi si ko. Tahchunhnak ah Taluk i thil kan va cawkmi kha US i zei kan ti hnga warehouse warehouse a rak phan warehouse i unload a tuahtu nih khan te truck truck unload a tuahtu nih khan mah nih khan a man kha pek lengmang ding khi si. Atu lo se hi cu company pawl zong nih khan mipi sinah tariff tariff caan nih thil man a kaimi kha mipi hi mipi cungah chia duh rih loin khan an matu kha harnak kha an i pe tiah mi tampi nan chim i mah zong cu kho men mi khi si. Tariff ruangah thil man kai lomi hi. Inflation cu van ṭum deuh ngai tinak si le ti. Mah pawl le atu stock market pawl le vai hna kha van le pehtlai maw? Si stock market zong hi duh duh tluk in cun kai kho rih lo. Atu April ni hnih i President Trump nih tariff a vun thanh in khan te man khan stock kha cu ceilak tin ṭum a ṭum i Tesla hna kha cu tu cu a kai ṭhanmi khi lo i natin nai hrawng ah khan a ṭum ṭhanmi khi lo. Nain a dang pawl Target ti bantuk te Amazon ti bantuk cu a hlan bantuk cu an rak si kho deuh rih lo. Atu lawng se hi cu tariff tu hi ni 90 chung ti le kan vun hngah chung lai i a zei dah lo te hnga atu lawng se hi cu te stock market hi duh tluk in cun a kai rih lo. Siseh vai ah nizan hrawnghrang atu chun zong a khan thawngpang zeimawzat ka a rak um i LA Los Angeles lei i ICE pawl rianṭuannak duh loin khati duhlonak a rak dohdaltu mipi kha an tam ngai buainak kha a ngan ngai ti kha thawngpang kan thei. Trump zong nih khan ralkap zeimawzat kha thlah hei ti bantuk hna kha thawng news te hna khan kan van hmuh pah le i kha lei buainak kongkau kha zeitel nangmah na theih tawk kha van kan hrawmh ṭhan ta rih law kan lawm ko. Si si. Siseh. Atu President Trump nih aa timh bikmi cu phungning loin US a lutmi pawl kha ti kha pawl kha chuah cun le misual hna kha tlaih in khan an ram ah put ṭhan cio kha mah kaa timhmi khi si. I June ni ruk in khan California khi biatak tein khan nam kha timh. California cu kan theih bantuk tein ke mi pem an tam biknak te phungning lo in a lutmi an tam biknak khi si. Cun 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 thla ni ruk in khan a vun luh hnawh hna i tikah kha pawl federal cozah ICE ti bantuk a dang pawl palek pawl kha an va kal i lam bak khan kham hna. Khi khuachung LA khuachung khan luhter duh hna lo. Lamkam an dir, cheukhat kha lam ah an dir hnawh hna, lung in an cheh hna. Ti bantuk in khan khi hetchet i an kham hna. An tlaih thluahmah rih hna, a thong leng an tlaih cang hna tu hi. Tikah mi tampi nan tlaih kho ti hna lo caah khan khi pakhat cio khan i chawn i social media kan ti cu an i chawn cio i sanda piahnak maw biatak tein khan chuah rak chuahnak kha si. Cun cheukhat le bang cu Mexican Mexico i khi alan te hna kha ti hna kha an i tlai i he van an hlir hetchet tiah motor kha an khangh. Cun inn le lo zong khan hrawh. Cun palek motor tu US cozah motor vialte zong lung in tampi an chih hna i ti mei zong an duah hna. Mah ruangah khan President Trump nih California i Governor Kevin Newsom le atu LA Mayor nu kha hi a rannak in tlangtla tlang daihnak tu tlang nan tlang hna hau cu lo ahcun federal cozah nih kanmah kanmah kan ra lai i kan mi tlang in tlang hna lai tiah ti hna i Governor California Governor le atu Mayor nu nih khan cun hi cu dai tein sandah piakmi an si ko zeihmanh a hnawhnawn rak kan rak kan pe hlah khi na palek pawl tu kha mah tu kha au hna law khi California in chuah ta u tiah an ti lehlam hna. Mah ruangah khan President Trump kha thin hung ngei tu hi California i National Guard bak kha tei minung thonghnih bak minung thonghnih bak au hna i tu hi sandah piatu pawl kha kha pawl kha khi a vun chengchek hna. Cun le tlaih a herhmi paoh kha vun tlaih cuahmah hna i atu chun le bang cu atu bulldozer an timi Tom Holman an timi pa kha khapa le bang le khapa khapa kha khapa nih khan atu ICE kan rianṭuannak i a kan khamtu minung paoh cu kan tlaih hna lai tiah a ti. California governor pa nih okay nan rianṭuannak ah kan bawmh hna lai lo kan kham hna lai rak ka tlai tiah a ti. Mah kha social media a lar ngaimi si. I media pawl nih President Trump kha an hal i California governor pa hi khati na chimmi ka tlaih awk a ṭha hnga maw an ti. Kei sin ka tlaih ko lai. Tu Tom Holman ka sin lo ka tlaih ko lai tiah vun ti. California governor pa zong nih hihi democracy ram i um lomi dictator pawl lawng nih governor tlaih aa timmi an si tiah President Trump ka ti. A vun soisel ṭhan ve. I anmah khi governor le president tiang ka te tu hi biatak in buainak kha a chuak cang i President Trump nih hi sandah piami vialte hi a daih hlan lo le tlaih herhmi vialte kha ti tlaih hlan lo tiang ka ti ngol a timh lomi khi si. Cun hi California hi zei ruangah dah hi ta hin hi phungning lo in ummi vialte zong hi te a dawn ngai bang an i umtermi hi khi politics pakhat te si ve cu an ni caah cun a ruang cu ka atu 2023 20 2030 ah hin te thong hi le kum 20 le 30 ah hin khi vai um chan le cu mu atu US milu relnak kha kha milu relnak um lai i milu rel tikah khin citizen lawng kha rel an si ti lo cu anmah state chung i ummi vialte kha milu kha rel an si tikah California kha 2020 milu relnak ah khan vote pakhat an sung cang cu a hlan i electoral vote 55 rak ngei tawnmi hna kha 55 ngei tawnmi hna kha tu 54 lawng ngei cang an ngei ṭhan cang cu mu. Tikah atukum 2030 ah hin cun biatak tein khan electoral vote hna kha ngeih cang khan i tim cang. Kha bantuk ruangah khan atu a si khawh chung in khi mipem hna an si ah headset kan sin a rau tiah an auhmi hna kha mah ruangah khan si ko. I California kha electoral kha tampi vote ngei u si law Congress ah khan vote tampi ngei u si cun president thim tikah electoral vote kha tampi ngei tampi ngei u si tikah an duh peng ca khan hi ta hi hi mipem a daw ngai bang a daw cu a dawmi cu an um ko le natein biatak tein a daw ngai bang in an umtermi khi mah a si pahmi as khi hi no kum nga ah milu ralnak um ṭhan cang lai i mah caah cun biatak tein an cawlcangmi khi pakhat kaa tel ve mi khi si. Si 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 selaw ali lei buainak kong zong tlamtling nawn tein na van kan chim le kan lawm ngai si kan tlangtar ah an kal lai i ma cu cu palafa palafa bantuk bakin ai dawmi le ai bawmmi Elon Musk le kan Pu Trump an van i ṭhen ko cu kan khuaruah har ngai cio i zapi zaran cu zei ruang thla sing ha ti hi media cun kan hei zoh cio i kan theih tawk zong cu hei um nain a tamtling khin kan theih lomi khi a tam ve. Le Elon Musk hi kan theih bantukin Trump a tlin khawhnak hnga ding caah ai zuam bakmi tangka tampi dih in ai zuam bia zong a chim lengmang mi a si le atu bantuk an van i ṭhan i an i ṭhen lawng hmanh si loin Twitter tiang ah khan X tiang ah khan pakhat le pakhat kha i dohnak le lung i tlin lonak i soiselnak ti bantuk an phawtmi nak kha van tam ngai tikah khan cucu Democratic lei caah khin thazaang ngai pakhat a rak si fawn tikah zei ruang cia thla hi hna pahnih karlak ah hin buainak kha a chuah le mah tluk in ai dawmi le rian a ṭuanṭimi a hrampi kha zei bantuk dah a si ti kha hmasa bik ah khan anmah kong he pehtlai in an kan chim ta law kan duh ko. Okay. Si hi hopuan in khuaruahhar ngai ciomi si cun le in chim bantukin Democratic caah cun lungawinak taktak te cheukhat cu an i lawm. Cheukhat cu khi capo an sei hna te. Republican ca tu ahcun khi ngaihchia ngai pakhat thil a cang. A ruang cu hi tluk in a rak i dawmi pafa pafa hna bak an si cu mu. Trump zong nih Elon Musk a dawt bakmi si cu. Elon Musk zong nih atu cozah rian ka ṭuannak hi President Trump ka dawt tuk ruangah cozah rian ka ṭuan piakmi si tiah amah zong nih interview ah tampi rak chim ko an rak chim ko mu. Hi hitin an buainak a ruang bik aa thawknak hi atu Congress nih House nih an ṭialmi Big Beautiful Bill an timi te mah mah ruangah khan si. Mah Big Beautiful Big Beautiful Bill hi zeidah si ti ahcun hi ah hin President Trump nih campaign rak tuah lai i a rak chimmi vialte kha hi bill ah hin an i tel dih. Zei pawl dah an i tel ti ahcun atu no tax on tips ti bantuk te, no tax on overtime, cun ngakchia pawl tahchunhnak ah hlan i child tax credit thong hi a ngah tawnmi hna thong ah an ngah cang lai ti bantuk tete an i tel. Cun campaign i a chim tawnmi Israel nih an ngeimi Iron Dome bantuk kha US ahcun Golden Golden Dome ti event nak a si ko cu. Tahchunhnak ah Hamas pawl nih Israel kha an rak kah hna i khi vawlei tlak hlan ah Israel nih van ah an thlak piak tawnmi hna kha ti kha bantuk event nak kha mah kha Golden Dome ti bantuk kha ti tampi kha budget kha tuah i cun aw tu Homeland Homeland Security nih an hmanmi budget zong kha ti tampi kha kaih hna. A ruang cu vampang a sakmi kha mah kha dih lo kha duh. Cun federal ICE kan ti lai te atu immigration nih palik pawl zong kha tampi kha lak chap kha tim hna. Border palik zong kha tampi kha ramri congtu palik zong kha tampi kha lak chih tim hna. A bik in budget pahnih department pahnih ah ṭhatlo tein budget a kaihmi hna hi ralkap lei le tu Homeland Security lei ka ti. Mah si an pahnih in hin 200 billion dengmang hi phan a kaihmi hna hi. I cun a ṭhumhmi cu tampi ka ṭhumh ve. Tahchunhnak ah Medicaid le food stamp ti bantuk ka ti ka pawl kha a ngah hnga lo ding minung nih tam tuk an ngah tiah ti ruangah khan ti hi pawl hi ṭha tein verify kan tuan hna lai. Verify timi cu an hman le hman lo tang rian kan ṭuan lo timi hi rian an ṭuan tak le tak lo ti bantuk ti biatak tein chenghlainak kha tuah kan timh. I kha kan tuan hna ahcun hi za hi za hi kum khat kan save lai tiah an i ti kha pawl kha a tlawmpal kha ti budget kha sawh a sawh hna. I Elon Musk nih zeirung ah dah hi Big Beautiful Bill hi hi ta hin a doh ti ahcun i US cozah nih an hman hnga ding hi hi hnu kum nga kum hra hin 3 trillion hi a kai te lai ti khi si leiba kha te. Khakha Elon Musk duhnak ahcun US cozah nih an hmanmi le tangka an hmanmi te kum khat i an budget hi le tangka an hmuh ṭhan hnga ding hi te tax kan pekmi maw silole trade in maw pakhat an hmuh ṭhanmi hi kum khat hin i balance peng si ti kha duh i balance timi cu thongkhat an hman ahcun thongkhat hi lut ṭhan seh te a fawinak in kha bantuk kha um ṭhan cang si ti kha duh. Nain atu Elon Musk nih hi Big Beautiful Bill a hmuh dan ahcun khi cozah tangka an hmanmi nakin khan cozah sin ah tangka a lutmi nakin an hmanmi hi a let in tangka kha a tam deuh. Mah Elon Musk nih biatak tein khin a dohmi kha si. I cozah tangka hitin kan hman lengmang ahcun hmailei ah US leiba hi kan cham kho ti lai lo i leiba sal ah kan cang lai ti kha a phanmi kha si. Tahchun ah kan chim ahcun atu US leiba hi 37 trillion ngei cang cu mu. 37 trillion ngei i interest rate a pekmi hi leiba a cawimi interest rate a pekmi hi interest tangka a dihmi hi 1 trillion bak a dih cang cu. 1 trillion cu US department ralkap nakin tam deuh cang cu mu. Takhan si. Tahchunnak ah leiba hi i chap lengmang sehlaw interest rate kha pek lengmang hau lai i kum khat a hnu ahcun 1.5 trillion hna kha hino kum thum kum li ahcun interest rate loan hin pek te ding kha si. Kan si Elon Musk nih hi Big Beautiful Bill nan tuahmi nih hi but khi budget hi pakhat balance a tuah lo. Mah ca cun atu Doge kan timi department government of department efficiency timi chung te hi kan rianṭuannak hi budget kan in khat piak hna i kan in tan piak hna i nan mani budget nan kai chanmi hi nan rianṭuanmi le kan rianṭuanmi le nan duhnak hi a kei lo tiah kan rianṭuannak hi te usan kan pe ti lo i kan kan matin nan kan ṭuanter i kan tuah kan in bawmh hna kan ti ah nan ni khat lei in tangka hmannak nan chuahpi ṭhan lengmang tiah a ruah rungah khan te hi Big Beautiful Bill hi biatak tein an dohnak a si. Hi Big Beautiful Bill timi zong hi President Trump nih min a pekmi ka si. Hi President Trump nih cun hi a fa a fahniang bantukin a hmuhmi ka si ve. A thih lai hrimhrim ka duh lo. Congress atu US House nih cun an pass cangmi si. Atu May thla ni 20 hrawng ah khan an rak pass cang atu hi. Sinai ah khin an i al cuahmah. Zeidah khi atu tiang hi ti an ceih kho rih lo. Elon Musk le President Trump an buai ruang he pehtlai zong khan an khi an i ceih kho rih lo mi kha si. Republican lei zong in hin atu Senate Republican zong nih hin hi Big Beautiful Bill hi a duh lomi khan tam ngai te. An tam ngai tikah minung pathum pali Senate ahcun minung pathum pali nih an duh lo khan cun Republican minung pathum pali nih an duh lo ahcun hi bill hi a nung kho ding khi si lo. I anmah zong nan phanmi cu tangka tam tuk kan hman te ralkap lei si ah tu Homeland Security lei si tangka tam tuk kan hman caah hi cu ngah lo cun le atu Medicaid le food stamp hna kha te mah kha sawh ding a si ahcun hi cu kan in bawm kho hna lai lo tiah an ti hna ruangah khan tu hi an i ceih cuahmah lio si. Thli tein pakhat le pakhat an i chawnh cuahmah lio kha si. Bia-alnak ngai kha an chuahpi kho rih lo. Si si a ngaih van nuam ngai. Pakhatnak ah na van chimmi chungah khan te Lai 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 khal ruahnak in hei ti ko si law Lai lei ruahnak in kan i fian lomi pakhat te mi cu leiba kongkau hi si i US cu vawlei cung ah ram rum bak ram rum kan timi ram a si nan mah vialte trillion trillion tam tuk te leiba a ngeihmi kha zeitindah leiba cozah nih leiba a ngeih ning si timi khi khi Lai lei kan nu le kan pa cun hi bantuk lei i lung khi a um tuk ve lomi ca hna news hna duhtawk a rel kho lo ve mi caah cun theih fian ka har ngai i US nih hin Aho sin ahcun dah leiba neih, zei ruangah a thla leiba mah zeizat kha ngeih. Hi tluk in a rum ko ṭung ti kha laikhal tuaknak khin a ruah. Just leiba a ngeih ning cang te kha van kan chim kho la ka duh ngai. Okay. Siseh, US nan leiba a ngeih biknak hi pakhatnak ah atu central bank kan ti te central bank sinah leiba tampi tampi kan ngei ve. Central bank timi cu atu kan nih pawl US nih kan hman bikmi bank Chase Bank sia te Bank of America bantuk khi atu central bank khi um ve. Mah sinah khan mah khan tangka kha cawi lengmang te mah sinah khan leiba tam lak te ngei. I bank ah kan theih bantukin motor cawk ka duh hnga i tangka ka ngei lo ti. Bank ah ka va cawi, ka va cawi ka cham than tikah interest he ka cham a hau cu mu. Kha bantukin kha bantukin khan atu US income a luhnak hi rian kan ṭuanmi tax kan pekmi le business nih tax an pekmi cun le a dang pawl nih tahchunhnak ah ramdang lei in US ah tariff tariff te thil an rak zuar man hi pathum hi a bik in US income ngah cozah income ngahnak a si. I hi pawl hi tahchunhnak ah kum khat ah hin 4 trillion hi ngah selaw te tax kan pekmi he atu tariff in US tangka hmuhmi si ah business pawl nih tax an pekmi 4 trillion selaw US cozah nih a hmanmi hi 7 trillion kan phan hnga kum khat ah hin te kha 4 trillion income a ngah cun a hmanmi cu 7 trillion a hman tikah 3 trillion kha khaka dah lak tangka oh kha 3 trillion tangka laknak kha pakhatnak cu bank ah va cawi bank ah va cawi i a cham ṭhan tikah a miak he cham a hau cang bank kha. A pahnihnak ah atu social security kan pekmi pawl hi ti hi ah hin tampi kha cawi rih. Tahchunhnak ah keimah ka pekmi social security khi ka ei rih lo cu mu nan ka pek peng ko cu. Aw kha pawl kha ka pekmi pawl kha aa cawi cia, aa cawi cia i kha pawl kha a hman rih. I 3 trillion tlinnak ca khan ti e a number cu a hman lo kho men ti tahchunhnak ka chimmi ka si te. Cun a pathum a pathumnak ah ramdang lei sinah khan Taluk maw Taluk sinah 1 trillion dang man leiba ngei cang. Cun le Japan sin zong hi tampi ngei ve. Kha bantuk South Korea sin zong te bantuk hi te ramdang pawl sinah khan tangka kha va cawi rih hna. Cun a palinak ah atu i treasury bond ti bantuk treasury US treasury bill cun US bond ti bantuk hi mah khi atu ah tahchun kha pawl zei dan si ti ahcun cozah nih khan kha mipi kha tangka kan hal kha cozah sinah stock vun caw atu Amazon sia Walmart sia ti stock kan cawk tawnmi bantukin khi cozah nih khan stock kha tuah ve. Annih nih cun stock ti an hmang lo. Khi treasury treasury bill ti bantuk bond ti kha an hman ti. Kha pawl kha mipi nih khan cozah kha kan va cawk hna. Stock kan va cawk cozah stock sinah khan. I kan cawk i mah nih khan tangka kha a hman ve. Nain tahchunhnak ah US Treasury bill hi thongkhat khi caw ning lo te i lak ṭhan ka duh tikah a miak hi lak ka duh lai cu mu. I kha bantuk khi si thongkhat kha a ka pek a ka pek ṭhan hau lai cun le khi a miak a ka a miak in khan tangka ka pek a ka pek rih hau cu mu. Culo ahcun a lakap in US US cozah cu tangka ka coih duh lai lo cu. Kan si kha bantuk bond le treasury bill a tuahmi kha tam lak te ka um. A ruang cu khi tangka hmanmi chamnak ding ca khan te. Mah kha a tuahmi ka um i kha vialte kha aa fon aa fon i te buktlak in atu bond a tuahmi treasury bill mipi nih stock cozah stock an congmi le cun social security aa cawimi le bank nih tangka va cawimi ramdang tangka va cawimi vialte kha phone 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 in khan atu ah 37 38 trillion kha phannak a si. I chim bantuk tein leiba cu thonga kan cawi ahcun miak hin na ka cham ṭhan hau ti bantuk ka te kha kha um ruangah khan atu leiba ka voi khat a cham dih lo na tein khan interest rate kha kum khat tein khan pek mipi hi pek lengmang ka hau cu. Mah cun kum khat ah hin interest rate interest man a pekmi hi 1 trillion lengmang cu pe khi a pek cang ti khi si. I kha US leiba a ngeihnak khi a sullam kha si mah kha si. Leiba leiba cham hman lo in a kar a kar a pek mi hman pe a tam tuk si ti. Si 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 leiba cham i tim lo in a kar tu kha kan pek. Si. Kan A cham chom a cawi ṭhan a cham cawi ṭhan kan si. Cuti si ahcun khi social media ka hmuh pahmi pakhat cu atu Big Beautiful Bill kongkau he pehtlai hin atu i Vice President te hna cun Secretary of State te hna nih khan an duh an duh lo ngai an lungtling lo ngai ti bantuk kha cu an chimmi khan um. Cheukhat Elon Musk lebang nih khan JD Vance tu hi president si sehlaw a ṭha lai hiti bantuk hna kha a ti hiti bantuk hna kha an ṭialmi kha hmuh pah i mah hihi Vice JD Vance le Marco Rubio hna nih Big Beautiful Bill hi an lungtling ve hnga maw zeital an chimmi um maw timi te kha. Atu Trump a cabinet member pawl nih cun hi an duh dih ko khi kan theih dih hna lo te nain zapi sin an chimmi cu thil ṭha si tiah an chimmi. Khi thil an boss nih a chuahpimi hna a ṭha lo tiah zapi hmai ah vun soi ve vun soisel ve hna selaw ngah ve lomi khi cu mu. I nain Republican zakhat ah khi 95% ka ti lai cu te kha pawl nih kha cun hi bill hi ṭha thil ṭha si tiah an ti ko. Ni tahchunhnak ah House ah an vote lio ah khan Republican Republican chung a duh lomi kha minung pathum man si ka lawng khan si. Cun le atu Senate zong ah hin minung pathum hrawng te ka lawng kan si. Zakhat ah hin 95% nih cun hi bill cu an duh ko. JD Vance le Marco Rubio zong nih cun cabinet member lila khan si ca khan te hi cu an duh hrimhrim ko lai tiah ka zumh ko hna. Elon Musk lawng kha si ko. Si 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 comment tete ah khan mipi biahalnak nan ong maw ti bantuk te khan an van ti e. Kan on ko duh poah khan van hal ko ulaw sinain kan chim cangmi le kan kan rak vei cangmi hna ai tal si ah khan cun makha cu kan van tanh lem ti la lo. Cun biahalnak paoh kha kan talh kan tanh kho la lo i a biapi deuh hei ti bantuk te lawng kha tanh khawh kan van zuam lai i bia kha aho paoh nih khan zalong tein hal khawh a si ko timi te kha rak kan ngaitu mipi sinah khan van chim ta ka duh. Big Beautiful Bill he atu ah House nam pha cang i Senate nih khan tu kha an van i ceih cuahmah lio si. Hei pass kho ve hna sehlaw khi USA ngai kan ti si ahcun mirum an tam bak billionaire billionaire millionaire an tam bak ko nain a tam bikmi cu kan theih bantukin kanmah bantuk mi harsa te kha middle class low income class pawl kha tampi kan tam bik tikah hin mah big beautiful bill hi hei pass kho hna sehlaw mah kanmah bantuk mi harsa te kha low income ngeimi tete pawl kha zeithla kan lawh hnga kanmah pawl kha kan horsuang tuk la maw timi te kha van hal chap ka duh ngai. Okay. Tahchunhnak ah atu Big Beautiful Bill ah bill aa telmi ah no tax on overtime hna cu ṭha tuk cu mu. Cun no tax on tip ti bantuk zong cu ṭha tuk cu mu. Cun le hihi an pass lo ahcun zeidah cang kho ti ahcun tax kan pekmi khi a kai khomi khi si. Zei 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 ruang ah dah kai lai ti ahcun atu 2017 i President Trump nih tax khi tax law rak tuahmi kha atu hi a dih a dih cang ding a si. Mah a dih ahcun tu tax kan pekmi hi biatak tein a kai lai. Cun le company pawl zong kha koi 35% in 35% in 21% le ṭhumh hna cu mu. Sorry. Kha pawl kha ṭhumh hna cu mu. Ti si kha vialte zong kha a kai lai. I 35% ah khan kai ṭhan dih lai zapi tein. I company nih 35% hi tax pe ṭhan hna sehlaw mipi tampi kha lay off kan tong kho men. I harnak mu tampi chuk lai. A ruang cu kha tuak hmanh law atu 21% an pekmi hna rualo pin 35 hna kai sehlaw ngah ti lo cu mu. Voi khat ah i company nih tangka a miak hmuhnak ding ca khan lam um ti lo caah Ti mipi tu kha layoff tampi kan tong khomi kha si. Cun an phanmi ah Medicaid le food stamp hna khi an kan phiat le tiah a phangmi khi thinphannak ngeimi mu a chimmi cu an um. A hman kho men ko i chim duhnak cu hi big hi nih a tuah hnga ding cu tahchunhnak ah thlaruk voikhat te khakha verify tuah lengmang kha te atu cozah sinah khan report pek lengmang kha hau cang lai. Atu cu kum khat voikhat lawng khi report pek khi si cu mu. I kum khat voikhat report pekmi hmanh ah khin thlakhat maw thlahnih ca paycheck kha an kan hal i mah kan pek hna i a dang tahchunhnak ah dang thlahra hna kha cu kan hei lut ko hei ti hei ti ko si. Atu cu thlaruk voikhat in khan income kha report kha tuah lengmang ka hau cang lai. Hi tikah tampi kha food stamp le Medicaid zong kha te income limit kha over mi hna kha tampi an atu hmanh an an um ko lai cu mu. I tahchunhnak ah a thiammi hna cu food stamp le Medicaid nih paycheck hal hlan te ah thlakhat chung hna lung ah overtime ṭuan duh lomi kha tampi an um cu mu. Cun le nazi hmanh 40 ṭuan duh lomi hna tampi an um cu. Te kan si a ruang cu hihi overtime kan ṭuan ahcun le pumhman ten nazi kan ṭuan ahcun income limit an tuahmi hi kan lawm sual lai tiah an phan ruangah kan ti. Overtime hna kha ṭuan duh bak lomi khan um ti kan si. Cozah hna kha te zeitindah kan ei khawh ve lai ti kha aa zummi a thiammi hna khan um ve. Kha pawl nih khan atu hi bill hi a vun nung ahcun thlaruk voikhat verify tuah hau cang lai i kha bantuk cozah dehnak caan khan ngei ti lai lo. Khikha an ma ca a poi khomi a poi khomi ka si. Hi nih hin income limit khi a ṭhumh a ṭhumh lem lo, a ṭhumh in ka thei lo. Tahchunhnak ah inn khi inn pakhat ah minung pathum nan si ahcun nan income hi tahchunhnak ah thong sung nga maw ti thong sung maw phan lai ti bantuk income limit an tuahmi khi cu hi nih hin a ṭhumh lo tin khin kei ka ruahnak a si. A ṭhumh lo paoh khan cun income a tlawmmi pumhman ten ei ei pengmi ca khan cun a ṭhihnak cu um lai lo. Nain rianṭuan huam bak lomi tahchunhnak ah mino te hna te kum 21, kum 20 le kum 21 in kum 27 tiang hna i rianṭuan huam bak loin food stamp le Medicaid lawng a bawmmi hi tampi an um cu. Kha bantuk minung hna kha zeiruang ah dah rian a ṭuan lo tiah an hal cang hna lai cozah nih. Hi rian a ṭuan lo ahcun kan in phiat lai. Cun na rian na kawlmi hi tahchunhnak ah thlakhat maw, thlakhat voikhat, zarkhat voikhat maw report na kan pek lengmang lai tiah cozah nih khan kha minu mipa kha an hal cang lai. Rianṭuan khomi na si, a dam komi na si, zei rian na ṭuan lo, cozah bawmhnak lawng zei ah na bawh ti maw? Khakha cozah nih khan biatak tein khan kha pawl kha hlathlainak an tuah cang hna lai. Duh zong duh lo zongah rian an ṭuanter cang hna lai. Nih kha bantuk kha thathumi pawl kha te rianṭuan huam lomi pawl kha an ṭuan lo ahcun an sung bak ve ko lai hi cozah nih an pe ti hna lai lo. Kha deuh khi si ko tam bik cu. Si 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 kanmah Laimi chung zong khan tu bantukin a big beautiful an van pass khawh si ah khan cun low income tete a ngeimi kha kan a kan hnorsuan lai kan tuar lai hei ti bantuk kha a chimmi khan tam pah le ne mah kha kha kan van halmi kha si nangmah na van chim fian ning ah khan cun thinphang tuk ding cu a um lem lo ti kha van fiang ngai. Si mah kha kha van siseh law big beautiful big beautiful bill kong kau cu mah bill kha van siseh law pakhat te Elon Musk nih X zong i a phawtmi pakhat te kha Jeffrey Epstein file ti kongkau kha saruat ah kha te. I mah kha mah kha Trump cozah nih khan hi mipi sinah cu ruangah kha ruangah an langhter duh lo an langhter ngam lo hei ti bantuk Elon Musk nih soiselnak a van phawt lenmi kha kan hmuh cio i mah file kongkau kha Jeffrey Epstein file kongkau kha zei bantuk ciah dah a si i timi te kha zaangfah tein na van kan fian te khawh lawm ko hnga. Siseh, atu Jeffrey Epstein timi pa hi US ah mirum pakhat si. Ani hi island ti rili kam mi island pakhat ah khin inn ṭha taktak a ngeimi pakhat kha si. Hi nih hin atu nunau te kan ti le te nungak nau kum kum tling faifai minung hna kha nu te hna kha a lem lem hna i cu island ah cun a kalpi tawn hna private amah private vanlawng in khan a kalpi tawn hna i USA billionaire minung hna te mirum pawl kha a auh hna i hawikom aa ser hna i kha nu te hna kha hi a tuaitamter hna ti le cu i a man in khan tuaitamter hna. Khi tikah khatin a rak tuahnak in khan an rak sau ngai cang. Rak sau ngai cang i an rak thei kho tuk rua lo. A sau cu rak sau bak cang. I mahtin an rak tuah tawn hna i atu kan thei bikmi ah Bill Gates kan thei te. Bill Gates te bantuk zong an nu he an i ṭhennak kha a tam a ruam bik cu hi Jeffrey he khin hawikom an rak si ruang khan cu Bill Gates zong hi a rak kal pah tiah ahopaoh an chimmi. Mah ruangah cun an nu zong nih hlathlainak tampi tuah lai i hihi a hman kho men, a hmanmi si ko tiah a ruah caah khan a ṭhen vemi a si ko lai i theih lo cun mu. Kha bantuk mirum tete te kan theihmi hi mirum pawl hna kha tampi kha a rak sawm hna i nungak lengno tete kha kha pawl khan an um ṭi hna. A man phalh in khan atu 2019 ah khan khatin thil rak tuah tawnmi kha US cozah nih theih. US cozah nih theih i an tlaih July niruk hrawng July niruk ah khan 2019 July niruk ah khan an theih i an tlaih. An tlaih i taza an cuai. Taza an cuai i oh hi a tuahmi si ko, a palhmi si ko an ti. Pei ah August ni hra khan te thong an thlak i thong chungah amah le mah thah. Amah le mah maw thah silole ho in dah thah ho hmanh an thei kho lo. A thih lai ah hin nazi pathum hrawng kha thonginn bak a mui dih ti khi si. Mei pakhat hmanh ra lo, zeihmanh zong um lo. Kha bangin khan khi mei a vun rat ṭhan tikah khan cun an va zoh i a rak thi cang. Mah tikah an ruahnak ah cun amah le mah a thah kho men. A pahnihnak ah mirum hna nih thonginn palek hna kha te thonginn congtu hna kha tangka an hal hna lai i an thahter lai tiah an zumh. A ruang cu kha a file vialte kha cozah nih Epstein nih khi document an ngeihmi vialte ahodah a client si, ahodah customer si, aho minung dah ra kha vialte kha an ngei dih. Khakha cozah nih an lakpiak dih i cozah zung an chiah kho tu hi. Mah caah cun a thli te tu cozah rianṭuanmi nih cun an theih dih ko hna lai ho pawl dah a um hi tu Jeffrey Epstein minung ai ho pawl dah an i tel. Tahchunhnak Bill Clinton zong kha aa tel tiah an chim pengmi cu. I tu ah Donald Trump zong hi aa tel tiah Elon Musk nih a vun chim i aho poah an lau ngai te. Bill Gates zong an i tel ti khi si. Donald Trump zong aa tel ti si. Cun Bill Clinton zong aa tel ti khi si. Trump tu hi cu Elon Musk in aa tel tiah a vun chim hnu lawng ah mipi nih aa tel ve ma tiah an hei thei chommi khi si. I kha file kha a cozah nih khan min langhter dih kha a rak i timh dang sau tuk cang. Atu tiang khan langhter duh lo. A nai a luan cia i Trump a rak kai hram hrawng ah khan atu DOJ nih khan ti hi file hi release kan tuah cang lai an ti. Na rak thei ma dih? Hi an stop than kha. Ziah tuzaan hi kan release cang lai an ti. An release an tuah lo. Pakhat a chambaunak um an ti. Thaizing release kan tuah lai an ti. Ke atu tiang hi an release duh lo. Khakha Elon Musk nih khan hi an release lonak a ruang cu hi file an thlah lonak a ruang cu Donald Trump um caah khan an thlah lonak si ti Elon Musk nih a vun timi khi si. Kha chimmi kha Trump hi an i sik hnu in a chimmi khi si. Cun le mah Jeffrey Epstein le Donald Trump bia an i chawnhnak te zong kha ti video zong kha a rak thla i nai chim bantuk tein Jeffrey cu mi tam tuk hi aa theihmi khi si. Aho pawl cu caan khat ahcun aho pawl cu an i tong dih ko lai. US minthang pawl he cun. Nain aho dah kha island, private island ah a kal timi tu kha mipi nih kan ser mi khi si. Mah cun techiami cu Bill Clinton le ve Bill Gates khan i tel tiah mi tampi nih kan zumhmi a si. Cucu amak ngaimi thil. Hei bantuk ram ṭha te ram ṭha security a ṭhami le cozah palik rianṭuannak khi a ṭha bakmi ram ah kha bantuk thil nganpi caan saupi an rak tuah khawhmi kha khat lei ah cun khuaruahhar a ngai. Ram ṭha kan timi zong ah hin hi bantuk thil ṭhalo le corruption ei hmuarnak hei ti bantuk hi amah le tawk te hin a rak um ngai ve ti kha a van fiang ngai i mah kong na van fiantermi kong he na van kan chimmi kong he tampi lunglawmhnak kan ngei si. Trump nih khan Elon Musk han van i sik hnu ah khan Tesla ka cawkmi zong he ka zuar ṭhan la ti lam a zuar ma zuar lo me ma kha zei thler lo. Atu cu um rih ko. Warehouse ah kan um rih ko i okay. A chia chung rih ko zur ngai khi cu zapi sin ah cun a thanh rih lo i amah zong cu Elon Musk hi i ralthai ngai khi cu a duhmi khi si lai lo. I Tesla tu khi cu um rih ko i zeidah lawh te hnga. Nain nizan tiang ah an halmi cu Elon Musk hi chawnh na timh maw? Elon Musk he i rem chan na timh maw tiah an hal i atu tiang ah cun chawnh ding ah cun ka lung um rih lo ee, ka busy tuk. California le atu Taluk an si ah a dang vialte kong ka ruahnak Elon Musk kong ruahnak chan ka ngei lo ee ti. Elon Musk tu kha cu President Trump hi khan remnak tuah kha a duh ngai cang tiah an chim i khi kan hnu zarh ah khan White House i rianṭuantu hna kha contact tu hna i President Trump chung ka duh tiah a hal hna ah tiah khi biakchawk vai zong kha te rak um i nizan le tuchun zong ah khan President Trump nih LA California i thil cangmi pawl zeitin ah US cozah nih lehrulnak kan tuah hna lai tiah ca ṭialmi pawl kha Elon Musk nih hmanthlak te kha a vun tuah i amah Elon Musk Twitter te ah khan a post pek a post piak lengmang i kan i langhtermi cu Elon Musk hi lungṭhumh ngai cang tiah hmuh khawh si. Cun le a lungṭhumh zong cu a hau ko cu. A ruang cu vawleicung a rum bik ka si tiah porhlaw ngai in um selaw President Trump nih a thinhung taktak in atu Elon Musk a rumnak hi tampi cu US cozah bawmhnak aa tel cu. Zeidah aa tel ti ahcun atu SpaceX ti bantuk maw a tuahmi rocket van lei zuantermi hna khi tampi US cozah nih a bawmh caah le US cozah hi contract te mah ngeih ruangah khi hi tuta hin rian a ṭuan khawhmi khi si. Khi vialte US cozah he contract a ngeihmi vialte kha Trump nih thah piak dih selaw khi chikkhat te ah biatak tein harnak a tong khomi khi si. I President Trump nih a herh lo herh lo in Elon Musk a sualnak hna kha kawl i tim selaw legal fee hmanh a tam tam tuk dih le cu mu ti bantuk an si. President Trump nih ti ko keimah na ka ral ahcun a poi lo rak ka ral ko. Nain keimah na ka ral ruangah atu midterm election ah Democrat cun na bawmh cikcek hna ahcun biatak tein na cei lai te. Biatak tein kan lehrul cang lai te. I President Trump zong kha biatak tein deh a thin a hung ve. A ruang cu a mawh lonak pakhat cu khi punghman tein bia a chim ko mi khi te Elon Musk a thinhunnak cu atu Big Beautiful Bill ah hin atu electric motor cozah nih bawmhnak kan tuahmi kha kan theih lo ruangah Elon a thinhunnak a si tiah a vun ti a vun timi ruangah khan Elon Musk kha thinhung i khatatai in Jeffrey Epstein ah na um me cun impeach tuah ding na si te bantuk hna kha a vun ti tikah president pakhat ca cun a foi ve lo cu mu. I Elon Musk cu chim bantuk tein President Trump hi ral taktak sehlaw President Trump a minung vialte an tam tuk cu mu. US ah hi President Trump minung vialte nih biatak tein Elon Musk hi bawi khat tuah hna seh, bawi khat te, bawi khat timi cu ral ve hna sehlaw biatak tein a thi khomi cu tahchunhnak ah Tesla vialte caw hlah u tiah President Trump nih thanh tuah sehlaw Tesla stock cu vawlei a tla kho le cu mu. Tesla zong khoika hmanh a zur kho lo pakhat a pahnihnak a stock vialte an tla dih ko le cu. Elon Musk nih a ngeihmi thilri vialte hmang ti hlah u tiah a minung hna kha President Trump nih vun ti hna sehlaw Elon Musk ca cun tu a ngeihmi hi direct bak in 20% cu ṭum khomi khi si. I mah ruangah cun hi an buainak ah hin President Trump a sunghnak pakhat hmanh um lo. I Elon Musk tu hi biatak tein a sung khomi khi si. I keimah um hlah ning law election hin na sung lai eh tiah Elon Musk nih President Trump ka ti cu mu. Nan Elon Musk nih President Trump kha rak bawm lo na tein 2016 ah khan President Trump kha teinak rak hmu ko cu mu. Cun 2022 ah khan cun Democratic pawl kha an rak thiam tuk i an rak awnnak hi si. Atu 2024 election hi cu Elon Musk um lo hrimhrim ah khan hi a bawmh cu bawmh ko natein khoi 200 million hrawng kha te Elon Musk a dih ve ko natein khan ngai nih khan cun mipi kha kan thinlung kha biatak te a thawhtermi kha Catluk pi khan cun a thawhter lo. A ruang cu Biden ruang i kum li chung te harnak kan rak tonmi, thil man rak kaimi le sualnak rak karmi vialte mipi kan thinhung tuk cang i te. Mah ruangah khan zeitik hmanh ah Joe Biden le Kamala cu kan vote kho ti lai lo tiah American minung vialte nih an chimmi kha si. Elon Musk nih a bawmh ko natein Elon Musk nih a bawmh lo zongah a tling ṭhiamṭhiam ding khi si ko. I atu cu keimah nih in bawmh hlah ning law na tling lai lo tiah President Trump hna kha vun ti cu mu. I President Trump atu tiang a thinhung rih ko. A mawh a mawh a mawh cu a mawh ve lo tu tiang te. Nai Elon Musk nih vun lem chan si law, vun lem sui chan si law, a lung cu dam chan ko lai. Ni cu. Si hmunkhat te rian an ṭuan ah khan cun tampi hmual ngei le mu rian tampi an ṭuan khawh i Elon Musk lo in tampi rian na ṭuan khawh ko lai nain a zeimawzat cu a rianṭuannak cu a hnorsuan lai, a khulnuar deuh lai ti khi cu a veimi si, a fiangmi si le tu bantuk remnak van tuah kho hna sehlaw amah Trump ca zongah Elon Musk ca zongah a ṭha bikmi cu si i an rem ṭhan khawh ding ahcun van i ruahchan phot ko sehla zei si hmanh ah hika comment lei van khak na biahalnak te kha kan bia kan tu kan van chimmi hi ai pehtlaih lo caah khan kan van tan rih lo bia si mu a hnu lei ah khan hnu deuh lei ah khan kan van tan te ko lai timi te kha kan van leh ta duhmi si sehlaw siselaw amah Elon Musk le amah Trump kongkau cu mah vial kha van siselaw dang atu he minutes suimilam pakhat ya ma kan kal met ma hrawng ah khan caan man liam man ngai i tu kha Harvard University kongkau hi tlawmpal te ah van in hal chap ka duhmi ummi a ruang cu Harvard University le Trump hi a kan hnulei hrawng hrang khan van buai ngai international student hi hna zong kha a phihmi kha tampi um i kha zei ruang thla an buai le atu tiang hi an Harvard University le Trump cozah karlak ah zei bantuk dirhmun dah a si timi te kha zaangfah te ban kan chim fiang ṭhan kho la lawm ko hnga. Okay. Siseh atu President Trump a kai hlan hrim ah khan te Okay, October ni October October 7 an ti tawnmi Hamas nih Israel a kah ruangah khan mine khan hi buainak kha thok i tute na dai rih lomi kha si te. Mah buainak a vun i thok in khan atu Harvard University si ah Columbia University si ah New York hrawng i university vialte tampi kha te. Kha pawl kha US cozah nih Israel a bawmh hna ruangah an thinhung i US cozah kha sandan pianhaw pakhat a pahnihnak ah Israel kha sandan pianhaw rih i Israel hika US ummi Israel minung hna tiang kha a leng chuah ngam loin sian kai ngam loin khan an ṭhihphai hna. Hnawhnak kha an pek hna. A bik in atu a zual bikmi cu Columbia le Columbia University le atu Harvard hi an si. Mah ruangah khan US cozah zong nih khi hma kha rak lak. Biden cozah ka ti ko le te. Biden cozah nih khan biatak tein hmalaknak kha rak tuah kho lo, rak tuah ngam lo. President Trump a vun kai i President Trump cu theih bantuk tein Israel a daw bakmi minung si cu mu. Cun le ramdang mi nih US ah ning hngal ngai in san a piah mi pawl kha a zoh huam bak lomi, zoh kho bak lomi si cu atu LA bantuk in hin. I atu Harvard le Columbia University pawl nih khan khi sanda piahmi hna kha zalong tuk in khan sanda kan piahter hna i sianginn zong kha an kharpiak hna. Cun minung harnak an pek hna zongah khan zeihmanh kha an ting hna lo. Mah ruangah President Trump ka thinhung i atu Harvard University, Harvard University kha kha hitin na tuah ruangah hin Israel funnak ruang i sandah piami hna harnak Israel harnak pemi hna hi zeitin na stop hna lai, zeitin dah na ngolter hna lai, zei bantuk dantatnak nan tuah hna lai, hi pawl hi rak ka pe ti. Mirang holh in action plan ti kha pawl kha biatak tein na ka pek lai. Cun a pahnihnak ah President Trump a rak kai in khan atu LGBTQ pawl kha biatak tein khan a vun doh hna kha mu. Tahchunhnak ah pa nih nu sinah lentecelh ti hlah u ti bantuk. Cun nupa sinak thlennak tu bantuk zong kha biatak tein khan a vun ngolter hna i hi policy a tuah duh lomi atu nawlngeihnak a chuahmi ti US cozah nih nawlngeihnak a chuahmi a zul duh lomi paohpaoh hi cu university nan si ahcun cozah bawmhnak kan phihpiak dih hna lai tiah a ti hna. Nain Harvard nih khan an duh lo. Atu DEI kan ti ti a tam cu kei si ruang i DEI timi a focus bikmi cu kei le thiamnak ruang i si loin khi miphun dang si ruang le vun dang si ruang i zei kan ti hnga thiamnak i tel bak loin kha bantuk ruang menmen i hmunhma a ngahmi pawl kha ti. Kha bantuk kha President Trump nih a vun ngolmi kha si. DEI vialte kha hrawh dih cikcek, US cozah sin zong ah hrawh dih. Cun cozah nih bawmhnak a pekmi university vialte sin zong ah khan kha DEI kha hrawh u tiah a vun ti hna. I Harvard nih khan a hrawh duh lo. A hrawh duh lo ruangah President Trump nih nawl ka chuahmi DEI hi nan hrawh le ka ti, nan hrawh duh lo, nan hrawh duh lo ahcun hi cozah bawmhnak kan phihpiak hna lai tiah a vun ti hna. Kha vial kha tiang ah khan Harvard nih khan President Trump a nawl pakhat hmanh rak ngai duh lo. Mah ruangah President Trump ka thinhung te a bik in cun pahnih kha si. A pakhatnak cu DEI program kha Harvard nih an pehzulh peng rih. A pahnihnak cu Israel zeitindah harnak Israel harnak a pemi pawl hi zeitindah nan kham hna lai? Cu bantuk kha a vun ti. Kha ban Israel harnak a pemi hna kha an vun hlathlai hna tikah ramdang lei in US a sian rak kaimi kha an tam bik. Kha pawl kha ti kha pawl US kha ramdang US sian kan rak kai nan ti i sianginn hmanh kai duh loin sanda nan pi i sian kai duhmi hna ca nan cawnter nan cawnter thiam hna lo. I hi pawl minung hna hi zeitindah dan nan tan hna lai tiah Harvard kha a vun hal lengmang hna i an pe duh lo. Mah caah cun President Trump nih a thinhung i atu Harvard bawmhnak cozah bawmhnak vialte kha phihpiak dih hna. Cun a nai bik ah 2 billion man Harvard nih kum khat ah a hman tawnmi research tuahnak ca a hman tawnmi ti 2 billion 2 billion bak khakha President Trump nih a stop piak rih. President Trump nih timi cu Harvard ah sian rak kaimi vialte ramdang lei in sian a rak kaimi vialte siangngakchia an cazin vialte hi rak ka pe rak ka pe hna tiah Harvard kha a hal. President Trump nih khan theih theih dih kha duh cang. Ahodah US ah sian rak kai timi kha ti. Harvard tahchunhnak ah Harvard ah hin ramdang sian a kaimi minung vialte hna kha President Trump nih ministry pe ti. Mah Harvard nih khan kan pe kho lo. Hi cu nawl hi ruangah cu nawl kan ngei kho lo tiah a vun lehrulh ve ruangah khan hi tluk han buainak kha si. President Trump kha thinhung a pe duh lo ruangah khan a thinhung i min cazin kha pek duh lo ruangah thinhung ruang a thinhung i atu ah student visa vialte hi a thap pengnak hna kha mah kha si. I tu student visa hi pahnih phun hnih um i F1 le J1 ti a um i atu F1 hi cu ramdang in US ah sian rak kai bakmi te student visa kha an si. Cun J1 hi cu khi ka chikkate program rak tuah a rak tuah tami khi dih ngaingai khi si theng loin program kha rak tuah ta i an ram ah duh zong duh lo zong ah kir hnga ding minung hna kan si. US zong nih kha pawl kha Tuluk ah siangngakchia va thlah hna i va cawn te hna auh ṭhan hna ti bantuk te. Kha vialte tiang kha phih dih cikcek i Harvard nih ramdang sin rak kaimi minung pawl min cazin a pek duh lo ruangah khan na pek duh lo veve cu ti a phih piak dih hna kha mah ruangah khan si. I tu tiang hi cu an buai rih ko. Harvard zong nih tim lo. Tahchunhnak ah te US cozah nih Harvard bawmhmi vialte khi phit thai sehlaw phit thai selaw pakhatnak ah Harvest kha a dir kho la maw amah te khan mu cozah bawmhnak tal lo dir kho la maw pakhatnak pahnihnak ah Harvard University i international student cazin khi vei tik ka zoh tikah khin a tam bik cu China le India India an si. Cheukhat nih cun Harvard University hi international student tal lo cun Harvard a tling kho lo a ti bantuk kha a timi hna zong kha tampi an um ve tikah khikhi student international student an um lo ngai in Harvard khi a tlamtling kho hnga maw a kal kho hnga maw timi bantuk te kha a tlamtling deuh tein van hal chap ka duh ngai. Si si. Ramdang student lo in cun a nung kho tuk ko ta hi tahchunhnak ah te Harvard cu lu ke a foi lomi sianginn pakhat si mu. I ka international student hna ka um hna hlah sehlaw a dang poah anmah aiawh ah khan atu USC minung hna kha tampi Harvard an kai kho ko i a nung kho ding kha si ko. Cun an chimnak ah 30% ma si ramdang mi an si timi kha te i a nung kho tuk ko Harvard cu. Harvard aho paoh nih sin khi Harvard sin kai cun duh dih ko cu mu. Khi a man tampi khi tuition man zong kha tampi kha an kei hna lai i cozah bawmhnak lo zong in khin an nung kho ko. Nain cozah bawmhnak an hei ngahmi kha cu free money ca khan te biatak tein sungh thai ding kha an ruat kho lomi kha si ko. I cozah nih bawmh hna lo zongah khan tahchunhnak ah kha ka sianginn an rak kai ahcun minung pakhat nih tahchunhnak ah ting khan an pek tawnmi kha ting hi pe u ti hna sehlaw an pek ṭhiamṭhiam ko lai, an kai ṭhiamṭhiam ko lai. I Harvard cu kan ti hnga a brain hrimhrim kha te rak ngan tuk cangmi kha si. Hopaoh nih khan fuh ko lai ti ka zumh ko. Okay, tampi lunglawmhnak kan ngei si. Vei kha comment biahalnak te kha pakhat pahnih ummi te kha kan van tanh ta lai i hika kan hawi kan u masing kan nau masing kan mah thi dak sing ka thei lo le van kha comment te kha so a cung ah na van ka halmi kha mah hei si. Tu hi kanmah Laimi chung zong in kan i ṭhen ngai i kanmah Laimi ca hrim ah hin Donald J. Trump hi a ṭha tiah na ruat maw ti kha si le. Si atu hi a Trump a rian ṭuan ning an van a van cianh tuk tikah hin Laimi amah rak ṭanhtu mu amah rak ṭanhtu Laimi kanmah kan theihmi kan hawi kan kom chung lila hmanh khin a Trump cu ka rak ṭanh sual bak a timi kha an tam an um pah len cu an um pah len i zei si man ah mah kong ka hoi pehtlai te Laimi nih hin tha kan piak peng awk si maw kan ṭanh peng awk si maw cun Laimi ca hrim ah hin amah hi maw kan maw ti kha van hal duhmi si ṭheo lai i van kan leh piak law nuam ko hnga. Okay. Hika hin cun ti khi hopoh nih zalong tein khuaruah khawhnak hi kan ngei dih ko i nangmah nih zeidah a bik biapi bik in na chiah timi khan aa hngatmi khi si ko i mah biapi bik in na chiahmi kha hopoh nih na palh lo tiah hi ti khawhnak nawl kan ngei lo. Tahchunhnak ah Trump na duh lo ruang Trump na duh lonak a ruang hna kha vun chim law aw si maw kan ti lai i ti kan cohlan piak kho lai i i huat zong kha hau lo i sik zong kha hau lo. Khi cun Trump a duhmi pa zong nih khan Trump a duhnak kha chim ve selaw aw si maw mah ruang cun na duh tiah upat kha hau i upat ding kha si ko. I kan nih kan va duh le duh lo ruangah khan Trump rianṭuannak hi pakhat te hmanh kha aa thleng ding kha si lo. I mah caah cun Trump nih a kalpimi a policy le tampi cu zakhat zakhat na duh lo kan duh lo zongah hi kan duhmi te kha tam deuh khan cun mah kha kal hnawh hau ko cu mu. Tahchunhnak ah Kamala hna kha lung a lehkhan lomi minung hna kha Kamala na vote lomi cu naa ngaichih ko lo maw tiah va ti len zong kha hau lo cu mu. I a zeidah ka vote lai Kamala cu i kha bantuk te biahalnak kha um ṭhan khomi kha si. Cucaah i kanmah nih a biapi bik a biapi bik issue kan chiahmi rung i kan vote mi minung tu kha cu hopoh nih kan i upat i upat zia kha kan thiam hau ko. I Laimi tu hi zei kan ti hnga open minded in ti Mirang nih khi kan ngei tuk lo. I kan ruahnak hi te tlawmpal khi pakhat lawng hin kan hmuh lengmang tampi khi ruahnak hi vun ngei deuh usih law aw hihi kan hawinu kan hawipa nih hi a duhmi hi mah ruangah cun si ti Tiah pakhat le pakhat tu kha ti upat zia kha kan thiam kha a biapi ko. Chim bantuk tein Trump na duh zong ah pakhat hmanh khi na chim khomi le na tuah khomi ka um hlei lo. Na duh lo zong ah khi na chim khomi le zeihmanh ka um hlei lo. I a biapi bikmi cu US ca US ca a ṭha tiah American minung hna nih an thimmi khi si ko i i mah tu kha cohlan zia thiam kha a hau ko. Si khat lei kam ah ruah um ve mi cu tahchunnak ah US a Laimi kan tam ngai kan ti ko bu ah US ram i amah Mirang le US ram mi a si cangmi hna hi kan tuak si ah khan cun za ah pakhat hmanh kan tling lem la lo cu. Laimi cu kan tawm tak te khi si za za ah khan pakhat hmanh tling lomi khi kan si tikah US president nih kanmah Laimi ca zawn ruat khan ahohmanh nih din si zongah aran si zongah a Laimi ma te nummi anmah ca ṭha deuh lai ti khan khua kha an khang lem lo rian kha an ṭuan lem la lo anmah nih an ram le an miphun ca ṭha ti kha an ṭuan cio lo mah chungah khan kanmah Laimi zong kha kan va i tel ve mi kha si i cucaah cun Trump hi kanmah ca ṭha deuh Biden hi kanmah ca a ṭha deuh Laimi ca a ṭha deuh ti kha a Laimi in van char awk khi a van ṭha lo ngai ti khan ka ruah le. Si si. Kawlram mi hi cu chim bantukin Kawlram mi cu Kawlram hmanh ah khin tahchun ah kan mal kan mah hi kan i rem lo cu mu tahchun ah Rakhan um cun Kachin, Chian, Mun tampi an um cu mu a thei kan thei lo cu i Laimi lebang hi cu Trump nih Laimi a kan theih hnga ding cu a lam bak in um lo. Atu US ah tam bikmi hna hi Honduras te bantuk mu kha bantuk a million million bak an um cu ka hin India hmanh khi 5 million um cu US ah hin cun Tuluk zong hi 6 million dengmang an um cu mu hi kha bantuk khi hika US i a rak pemi minung hna hi zoh ahcun kannih hi cu rili rili cung i hngerhte pakhat pahnih aa paih sawsawmi hmanh hi mah lawng hi kan si rih i kanmah kanmah ruah in cun rian cu pakhat hmanh khi a ṭuan lai lo. A mi le mi le an ummi ca hmanh kha Trump nih cun a ruat rih lo. US ca zeitindah a ṭha lai tiah mah tu kha khi biatak tein hmai pimi khi si. Si si si. Siseh na lawm kha kha kan van lehmi cungah khan kan hoi van ngak kha na van i lungsim a si lo cu ka thei ve lo e. Le tu he bal na pakhat ah Philip Lian nam van hal mi se profile ah han sushi bak chuan tar sushi tuan mi se theu lai tu he. Baya zaangfahnak tein stock hi cawk caan si maw tiah van kan hal piak te law ti. Stock cawk le cawk lo kong kau ah khan zeiti thla na hmuh ning si. Na duh ahcun la law, na duh lo cun la hlah law ti bia ka chim hnga ding hi kei pumpak ruahnak hi si ko i ti. E ka chim ruangah na cawk ahcun na sungh chan tikah e kha mangmang nih a chim ruangah ka cawk sual ti bantuk hna kha na rak chim te lo ding kan nawl cia. A ruang cu stock hi cu ti amah US policy he khin zohchun in khin thil tampi a kalmi khi si. Tu tariff a rak ṭum lio ah tariff Trump nih a rak thanh lio ah khan rak co usih law tamlak te kan miak lai tu ahcun i nan tu tiang hi tariff kha a thiang rih lo caah khan te atu hi cawk caan cu a si ko tiah ka ruah i a ṭum deuh kho men hmailei hmailei hmanh ah khin nain a ṭum deuh kho men cun le a kai deuh chan kho men a ruang cu Taluk he zong hnatlaknak tuah an i tim cang. UK he hnatlaknak an tuah kho cang. Cun Australia ti bantuk kha ti. Hi ramdang kip he khan hnatlaknak kha an vun tuah ahcun kha hnatlaknak an tuahmi zohchun in khan stock kha hi tampi kha thleng khomi kha si. Tahchunhnak ah Trump hna nih dang ram pawl kha tamlak tein an nam ṭhan hna ahcun stock kha vawlei vawlei phan ṭhan ko lai. Nain hmeṭah deuh in vun kalpi ahcun stock van kai ṭhan ko lai. Kan si. A zei zeitindah an biaruahnak a kal te lai ti kha hom nih kan thei kho rih lo. Nan atu lawlaw si kan dirhmun in cun stock kong hi a thian rih lo caah hin cawk zong ahcun a puainak cu um lo um lai tiah ka zum lo. E, na duh ahcun atu hi cawk caan cu si ko tiah ka ruah ko i e, a ṭum hmanh ah hin tam tuk cu a ṭum theng hnga ma. I hmailei cu kan chim kho ve lo ti ka chim bantuk tein zeitindah ramdang pawl he khi biachahnak ngei timi tu nih khan tampi khi lairel chan te lai i tu na cawk ahcun a sung cu na sung tuk lai lo dah. Okay. Stroke cu sin ti bantuk khan zingzan hmanh ai thleng lengmang mi si lo mu. Zingzan hmanh ai thleng lengmang mi si le van chim awk hi a har ngai i le tu van kan lehmi cung tiang lawng kha van i lungsak ko rih usih law. Siseh biahalnak dang kan van kal lai i Myanmar VOA le RFA ti kha si ṭheo lai. VOA le RFA phihmi hna a fawinak cun media khi tampi kha cozah nih bawmhnak kha phih cu mu. Mah chung khan VOA le RFA zong kha ai tel ve mi an si i. Mah kongkau kha mah VOA lei zong nih khan vei kha cozah sinah khan hi ca an ṭialmi hi cu nan onh ding si ko hei ti bantuk cozah phung ah zuat phunghrampi hi cu nan buar hei ti bantuk i taza an cuai ṭhanmi hna zong kha a um len ti kha thawngpang kan theih. Mah kongkau kha update dang a um maw mah kongkau kha zei bantuk na theih hngalhmi um maw timi te kha amah nan van halmi pin ah khan ka van peh piak law law. Okay. I'll see. Atu President Trump nih President Trump cozah nih cozah tangka hman in cozah tangka lak riangmang in media pawl tangka va pek kha mah kha biatak tein khan ngol ka timhmi khi si. Mah cun atu ah Kawlram base deuh kan ti lai ti. Kawl lei base deuh a simi VOA le atu RSC na ti ma. Ka kha an i talmi khi si. US ah cun aa tal bikmi cu atu ah PBS an ti ti PBS le NPR hihi US media a ngan bakmi cozah nih a ngeihmi bak an si. Hi pawl hi biatak tein a a ngirmi hna ka si. A ruang cu hi pawl hi US cozah nih tangka kha pek hna i report an tuah tikah khin President Trump le a cozah ṭhatlonak lei deuh hin khin report khan ṭial lengmang. Khi tikah Trump nih vun zoh i hihi zeiruang ah dah hi pawl hi cozah nih tangka kan pek hna i cozah tu an kan doh ṭhan lengmang. A vun ti ruangah khan US cozah nih media tangka a pekmi vialte kha a zapi tein khan PD kha timmi khi si. Tu VOA ti bantuk, RSN ti bantuk hi cu a thei man thei hna lai lo President Trump nih. A ruang cun ni cu Kawlram base in a kal ding mi sa khan. Atu a ngir bikmi, a focus bikmi hi cu NPR le PBS ti bantuk hi te. US media a ngan bakmi i cozah nih tangka million million a pekmi hna ruang i a thahmi kha si. Van chiat ah kan nih Kawlram lei deuh he a pehtlaimi media kha aa tel sual caah khan si ko. I a ṭha maw ṭha lo ti kha cu mah le pumpak ruah ning cio kha si ko lai i ka chim duh lai lo ṭha le ṭha lo kha cu i Sim hi tahchun VOA le RFA nih khate caan cozah taza hei cuai ṭhannak kan ti la cu mah kha caan van chiahmi khi cu chiahnak nawl kha an va ngei ve ko na khan a process khi a rau ngai lai. Trump Trump a ṭuan chung hmanh ah khin biakhiahnak he an tuah kho an tuah lem la ka zum lo ca cun hei chiah ve sawh ko nain hihi cu Trump a ṭuan chung ah khan cun kei nih khin cun a phih thai hna la ti khin ka zumh ngai. Le amah ṭuan ti lo tik tu ah khin mu a khi ruahnak le vei cu ai thleng khomi kha a si. A ṭuan chung tu hna ah hin cun a phih thai ding hi keimah nih khan ka zumh deuh timi kha keimah ka ruahnak te ka ruahnak ka van pe. Ka vun pe hmanh na mu. Hi a bawmh media vialte a bawmhnak ah hin 9 billion hmang rua ka ti US cozah nih khan 9 8 8 in 9 million billion karlak khan a hman tawnmi khi si. Atu kha US President Trump nih Congress sinah khan ca kha a vun pek hna i hihi officially tein media pawl hi US cozah nih tangka kan pe ti hna lo tiah law chuah u tiah a vun ti hna i hmaizarh ah an pass lai ma khi House ah. Cun Senate ah a rak phan te lai Senate ah an pass duh te hnga ma dik. And House ah cun Speaker Johnson nih khan kan pass lai ti ko. I President Trump hrim nih media he aa pehtlaimi vialte US cozah tangka nga te hna la seh ti kha upadi kha chuah kha timh cangmi kha si. I upadi US Congress nih an pass ahcun crony tinak nawl kan ngei ti hna lo. Okay, siseh la kan lawm. Vai ah kan biaruahnak zong cu suimilam pakhat leng van kai cang i a donghnak lei te ah khan Trump kha sorry Biden kha cancer in a zaw ti bantuk hna kha kan hnulei hrawng kha media tampi nih khan van ṭial le culawng si lo cu a zawtnak kongkau he siseh cun Trump nih khan Biden i a rianṭuannak kongkau kha investigate tuah ding khan nawl a chuah nawl a pek hna ti bantuk hna kha an chimmi kha an ṭialmi kha ka hmuh len le mah Biden kongkau he pehtlai khan makha te kha zaangfah te kan chim ta rih law kan i lawm ko. Si, President hlun Joe Biden te President Biden ni kha cancer in a zaw i a cancer tu kha cutluk pin a zulmi cancer kha phan rih lo. I mipi nih mi tampi nih an zumhnak ahcun atu White House um chungah hin ṭha tein medical check-up hna kha aa tuah lai lo tiah an zumh. Cun le atu cognitive test an ti. Zeitindah thil hi naa cinken kho maw, na thluak hi ṭha tein rianṭuan kho maw ti bantuk zong kha test pakhat na tuah lai lo tiah mi nih an zumh. A ruang cu hi cancer tu hi cancer a rak ngeimi hmanh hi a rak i theih ko, amah nih cun aa theih ko le natein a rak a pia duh lai lo tiah mi tampi nih khin ti an rak ruahmi khi si. A ruang cu rak i pia sehlaw cancer check up nak kha vun i tuah taktak sehlaw cancer ngeihmi kha an langhter hau cu mu. Cancer ngeihmi an langhter ahcun a caah khan a ṭha ti lai lo. Mah khi president hmanh in khan chuah hna sehlaw theih lo kha si. Mah caah cun atu cancer kong he aa pehtlaimi kha lungrual in khan check up kha a rak i tuah lai lo tiah mi tampi nih rak zumhmi kha si. Cun a pahnihnak ah President Biden um chungah khan amah a minthutmi leng in khan atu auto paint an ti te computer nih computer in min kan thut tawnmi khi computer automatic min minthutnak kan tuah tawnmi kha mah in khan min a thutmi kha tamlak te kha rak um ti si US rianṭuannak nih upadi chuahmi ah khan hi pawl hi aho nih dah tuah zeiruang ah dah tuah ti bantuk kha President Trump nih biatak tein hlathlainak kha tuah tuah kha tim. A ruang cu Trump nih a timi lebang ahcun hi min a thutmi pawl hi Biden nih pakhat hmanh thei lai lo. Mi tam khi rianṭuantu hna nih anmah tein min an thutmi si lai. Mah caah cun hi pawl hi President Biden a min thut a firmi an si caah mifir mifir ai mifir dirhmun in taza kan cuai hna lai tiah hlathlainak kan tuah lai tiah President Trump nih a chimnak a si. Hlathlainak cu an tuah te hnga ma i tuah tuah te hna selaw theih lo cu theih lo cu si kho mu. Ei chim duhnak cu khi a rak ṭha lo cu President President Biden um ko na tein amah theih lo ngaingai in i amah min thut lak in mu document tampi min va thut cu ngah lo mi khi cu ti cu sualnak hmanh ah a ngan bakmi sualnak te US President min thut bak a firmi minung hna khi cu dantat khi dantat awk cun an tlak ko. Siseh na lawm si. Tutan kan biaruahnak cu mah hrawnghrang khan van si rih sehlaw a ruang cu zan dang ah voi dang hna caan kan neih si ahcun kan van ṭhu ṭhan te lai i tutan ni kan tlangtar bik a simi Elon Musk le Trump karlak le Harvard, Harvard University karlak buainak kha kan van i hmuitinh bikmi kha a si i le karlak tete ah dangdang zong kha kan van ceih phah le tlamtling ngai ko tiah ka ruah. Pathian damnak kan pe sehlaw US politic le US ram kongkau he pehtlai in biapi mi tete hna si ahcun ni dang ah zan dang ah ṭhut khawh ṭhan kan van zuam te lai. Tuzan kan biaruahnak cu mah vial khan si rih seh. Kan ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Hi kan hawi simi Mangkhup Ling cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha a donghnak bik ah van chim ta ka duhmi na sermi dang biabian van chim ta na duhmi hna um maw? Siseh ka lawm Salai Lian tuzan ah kan i tong cang kho i kan i lawm. Cun lungsau den a kan zohtu mipi hna zong lawmhnak tampi kan ngei. Tuzan ah thu man lomi zong YouTube ah siseh Facebook ah siseh kan zohtu hnga ding zong kha nan cung lawmhnak tampi kan ngei. US US cu vawleicung ah nawl ngeitu bik an si. US rianṭuannak hi ahopoah nih cuanh ciomi khi si. Hmailei update a thar hna um ahcun kan i ruahchan lengmang hna lai ti kha sawm kan duh hna. Lungsau tein kan ngai caah kan i lawm tuk. Mangṭha rih u. Sehlaw ramchung ramleng nan dihlak sun ṭha mangṭha dih hna u. Zan dang tong ṭhan te hna lai.